ti target Kokborok channel norok no lamso norok tak fano ani channel no subscribe kaya gapte subscribe khai di tai bell icon no click khai di tai norok sajagui tongkha hingke norok ni bayasok no share khai di hingke ang bo tini norok no common rinani thangui tongo tini ni common wngkha de tini je phaio aboni norok no ang khna tini common rinai hingke naidi norok sai mano tini 50 by tai 43 phaio hinui hingke norok no ang obono common rinai miyafora miyani video o norok nainai di aro thumbnail o norok swijak mannai 1 ending 3 ending hingke 1 hours 3 hours hingke norok ending second no success wngkha hingke ang tini bwchai tongnai je norok no success rina bagui hingke aboni swkang chwng nainai lenai je kaisa chat hingke o chat o norok naiui mankha je tini phaio 50 by 43 43 by haikha hingke oro naidi 20 tongo oro 20 tongo 20 hingke oro naidi 20 hingke 43 second o phairika hingke abo chwng nailainai je khana bwswk number khainai hingke chwng oro rwktulainai je 43 ba 50 hingke chwng oro 43 kaisa mankha hingke abono kwrui tei oro tongo 43 tarpore abono karonoi abono karoi chwng tei bomo oro tongo 34 ulta oro tongo 34 hingkai tarpore taidi tongtoni di hingke taito nunglia hingke abono tui chwng naidi bahaikhe abo oro number phainai oboni tabo ang norok no karinai hingke norok thwngna muchungkha hingke 31 kaisa thui mankha hingke 19 kaisa thui mankha note khainari hingke 00 kaisa thui mankha hingke 20 kaisa thui mankha oro 4 ta number norok abo chajai tongkha norok abono thwngui mano hingke tai kaisa norok no rinai je khana 17 kaisa norok thwngui mannai hingke 17 kaisa thwngui mannai 18 kaisa thwngui mannai tarpore 77 kaisa thwngui mannai norok obono bo chajakha hingke norok obono bo thwngui mannai hingke abono karoi tai nongno ribano je 5 phaio minus plus khaikha hingke 5 no phaio hingke 5 hingke 5 ni jagao tongui mano je nongno rinai 5 ni jagao norok no 5 1 hingke 5 7 hingke 5 8 hingke obono bo norok chajakha hingkai obono bo norok thwngui mannai hingke abono karoi bo tai kaisa chwng khlai nailainai 0 by 3 no plus khaikha hingke 3 no phaio hingke abono karoi hingke khana 3 ni tasko bo tongui mano hingke 3 ni tash o tongkha hingke bomo bomo phainai nongno riribano 31 kaisa thui mannai hingkai 31 thwngui mannai norok hingkai 38 thwngui mannai tarpor 37 abono bo norok chajakha hingkai abono bo norok thwngui mannai hingkai abono karoi bo taibo norok thwngui mannai je 71 kaisa norok thwngui mannai 71 kaisa norok thwngli khana hingkai tamoni hingke naidi nongno oro phunuknai oro 78 tongo 17 tongo hingke oro 78 by 8 phaiphuru o 71 tongo hingke aboni ulta khaiui khana oro 71 phano rinani chance tongo hingke norok 71 no bo khana thwngli hingkai abo paikha hingke chwng tabo house ending o thanglainai bo house tei bo ending phainai hingke
norok torkna 3 house tei 3 ending norok house ending o thwngwi mannai hinkhe abo kaisa norok thwngdi aroni hinkhe abono kwrwi chwng tabuk nailainai 50 tei 43 7 5 6 hinkhe 2 hinkhe tongmani 1 patka 50 43 hinkhe amokhe 7 4 5 amokhe 1 amokhe khlaikha 9 hinkhe 0 hinkhe khana norok ni bagwi ending o tongwi mano je 9 hinkhe 1 0 abo ending o tongono house o khe norok ni bagwi 3 tongwi mano hinkhe norok chajak hinkhe house ending o bo norok tongwi mannai hinkhe tini ni bagui asukno norok jodi o ang common number rimani chajai tongkha please share khai ridi hinkhe tak phano norok nai tongoi jodi subscribe khai hwnkhe subscribe khai ridi oro daily no norok ni bagui common number rijagui tongo tini bagui asukno norok ni bagui hambai.